Amen. Hallelujah. Amen. Mawɔ dɔ gã ɖe nam be mada akpe nɛ. Mi ɖe kuku papa dɔ ka mawɔ na wò. Evava me be so kaka vi fɛ me. Eta ɖe gu nam ŋutɔ. Enɔ anyi ko tɔ nye wowɔ kaka wɔ do kpo. Woɖɔ ya le ŋutinye kakaka adze eta mu le fa. Ye ŋva si kuta. 2021 fɔfɔ me ga nɛ eta gba tɔm ɖuɖu ke. Ah! Ye ŋke ŋto ŋfɔ ŋkume ŋva nɔ ŋtrɔ va mlɔ anyi. Ŋva mlɔ anyi kpɔ zã ɖe kpɔa ŋto le xɔa me. Ye ŋva nɔ asa dzi. Ŋva nɔ eh ŋva nɔ asa dzi kpɔa. Ye ŋbe ah kɔm ta ɖuɖu madzo hu tele ne madzo ɖe me tsaka lo. Tele mu hu kpɔa ŋsɔ kɔmande ɖe kpɔa ma si zi ɖeka ɖe kpɔa o kpɔ veve si nyɔ eh tele mu le wa. Vɔa nye ŋva du nye ŋva fie kpɔ nye ŋdze si amea tsã o. Ye ŋsɔ tele sɔ le kpɔ ye le ele gblɔ Mawu nya le kplɔe ɖo ele gblɔ Mawu nya le kplɔe ɖo ele gblɔ Mawu nya le kplɔe ɖo. Eva vɔ ebe vɔ be ame sia ame sɔ sɔ da ɖe afi si le vea ne eya do gbe ɖa kpli lo. Ye ŋsɔ alo ɖeka sɔ ɖe tanye ŋsɔ alo ɖeka sɔ ɖe telea ye do gbe ɖa ele do gbe ɖa do gbe ɖa do gbe ɖa kaka be amena nye menya be tanyea dusi dzi be toa. Emiɔ ya. Dzia. Megbe wo ya ŋkɔ wo ya. Hallelujah. Amen. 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 Oh, praise the Lord. Hallelujah. Tso ebe tso keke ye be ɖevi me. Eyi tɔkpli nɔ wo da ta dɔ kakakakaka eglo. Kaka yi va tsi. Eta le ŋtsi nene. 2020. 21. Ye to ma kpɔ ma be ministère dzi le Just TV dzia ye Yesu va yɔ dɔ ma. Oh, amen. Amen. Oh, alléluia. Alléluia. Dɔléla le xɔ ƒe 71 hafi Yesu va yɔ dɔ ma nɛ. Alléluia. Amen. Ne menye tele ma wòle gbe ma gbe oa, ɖo ma hi dɔ mele dza vɔ nɛ o. Gake gbe ma gbe ame nuveve wɔe. Melé tele tsa kpɔ o vɔ gbe ma gbe ŋdi ma wò be alé tele xɔa Just TV dzi wòva dze. Ye nye ame nuveve nɛ be Yesu yɔ ta dɔ. Ƒe 71 be ta dɔa Yesu yɔ dɔ ma nɛ. Amen. Mu va toa dzi o. Meva toa dzi o lo. Ekpɔe le écran dzi Mawu yɔ dɔ. Ewɔ ya eva. Meka ƒe nene ye nua le dzɔ. Eye afɔ ka to ya dzia adzo kpakple dziɖuɖu. Amen. Le papa n'était jamais venu dans le camp de prière ici, mais depuis la maison et lorsqu'il suivait la chaîne de télévision Jésus est la solution, le Seigneur l'a guéri automatiquement. Et tant que toi aussi tu es là, quelle que soit la durée de tes difficultés, tu repartiras avec une grande victoire. Amen. Ŋkpɔ vɔ 2022 janvier me ye ŋdze dɔ. Ke ŋdze dɔ mle dɔ ba dzi kpɔa mla mla le dan lɔ kpɔa papa va eva nɔ gbɔnye le alɔme. Ɛɛ ebe evinye be papa ebe evinye be papa be nye ŋgba vɔ̃ sia be be ŋdi kpekpe ŋutɔ ma wɔ mo be ŋdi kpekpe ma wɔ mo ye ŋbe yo ŋfɔ nya ŋsɔe be ee edɔ ke mlelea. Atike be atike si be atike si le atike si do ŋgo na ye. kpɔ ne mía be nu ŋutɔŋutɔ le ŋgbodome gbana na mo. Enye kapita mu nyi enye va yi ɖo dɔ me 2022 mea janvier février me le 15 février ye mu ɖo dɔ me ye mu sɔ bɛntsi ye mu na anyi ɖo atolia nu leke ewɔ zã ɖe kpoa alɔ ɖe kpe va le mu si gbe ne mu nya fi ka alɔa so alɔ le mu ah nu ke le dzɔ nene o ye mu nɔ na anyi nene kaka eva ƒo si gbe 11 heures nene eƒo 11 heures le midi ŋɔ kpoa ewɔ zã ɖe kpoa mu le se to me be ah wòle sia be ne ame ɖe va gblɔ nya ɖe ne wa ŋgbalɔ wo lo ŋbe yo ŋgbalɔ kpa nya kɔm alɔ le ŋkume nam nenea ŋtrɔ kpa leke nya sɔ be vegbɔn ɖe va le wɔ nua nam. Va le ƒo nu ƒo nɔ. Ɛɛ ŋtrɔ leke nye ŋkpɔ ame ɖe ŋtrɔ leke nye ŋkpɔ ame ɖe ah ŋgbatrɔ na anyi le asikpea dzi ye mle kpɔ nu zã ɖe kpa alɔ agba va ke kpa eye mle se le tome ke be va yi mla tolie me va yi mla tolie me la kpa ŋbe ah ame ɖe trɔ be nye ŋgba mla tolie me o wotsɔ va be va yi mla tolie me. Egbe gbãtɔ wo tenɔ be ne wole gblɔ nɔ be na va mlɔ atoli me ŋgba lɔ via zã ɖea egbe bu va be va mlɔ anyi ɖe atolia me. Enyawo le gblɔ ne ɖi kpoa ewɔ zã ɖe kpoa nyɔnuvi ku ɖekadzevi ɖe va wobe mawɔ dɔ ɖe nɔ be dɔ ke dzi mawɔ nɔ ma wobe wole dza sɔ basi ɖe va ne maka nu ɖo tome nɛ ye ŋbe yo ɛɛ wova ŋkume ɖeke ye ŋbe yo ɖe kpo wodzo ŋbe fi ke basi ɖe be basi le axome ɖe kpo wodzo wodze va sɔ basa basi ke wodzo wova sɔ va zi ɖeka wohɔ basa ye ŋbo basa lo nu eno mía ƒle atie ye wobe ne le se yewo sɔ ga nam ga wo sɔ nam ye ŋsɔ basa sɔ da ɖe atolia me ma va ƒle atia ma va loa ne mu te ɖo funu atole nye le zo atole le zo. Kpɔ ne be egbe yi be ne va mlɔ anyi ɖe atelier me ne ɖe va mlɔ anyi ɖe atelier me koa evɔ. Atole le zo kaka ma ƒle ati nva ƒle ati nva machine mo zi atia ne vɔ ye nbla atia be ma sɔ va kpa eve gbɔ ɖe kpe va gbɔ be o be papa mbe be wo le dzi be wo le dzi be nu ke dzɔ bon atole le zo ye o kaka ma to ma kpɔ mɔ dza azizua ɖevie ye ŋpudu kaka ma ɖo dɔa mea o azikpe nyewo machine nyewo keŋkeŋ efiɔ ye keŋ ɖo keŋ kpɔ ene kpoa anyi kpo dza va dzi ye sɔdza ɖe lém zi ɖeka ebe papa mbe ɛ bo woe omia bo wo dzi va nu zɔa me keŋ gbɔ ye o mu nɔ zɔa me o va le be. Ewo ye wo dzi be na ku ɖe zɔa me ye o mu ku ɖe ye Mawu ɖe o. Ye Mawu ɖem to ma ye mu nɔ te ɖeke kpoa kudo avi lo ye mu lɔ avi ŋusiawo me kudo meta kui ɖeka ke le alɔme na ma si kpɔ ŋkpɔ vɔ ŋkeke ma ɖi ŋkeke ɖe kpoa afɔ nye so kaka fi kaka va kɔ ɖe fi afɔ atɛ eza ɖe me ŋgba mlɔ anyi kpoa musu kako kako ame tɔn wova wobe wodza kplɔm dzo mbe mi dza kplɔm dzo evi ke o wobe wola kplɔm yi dua me mbe du ke me o mbe nya edu ke wole gblɔ wa mu nyi du nye me nye mu dza yi funu o wobe ma yi funu kpoe mba dze nye mu dza yi o evɔ wokplɔm ye nye ko le mi tɔ avu dzi wole da koko nye ko mi wɔ avu kaka mi va tsi ade le alɔ me ye sigbe leke wosɔ nya da ɖe wa wonɔ telefonu nya le fie leke mi ɖo atsi kɔ na mi mi le kpɔ mia nɔnɔ funu mi le kpɔ mia nɔ za ɖe kpoa mi le kpɔ ametɔ gɔn ametɔ gɔn be o fi ka ame susu yi be o fi ka ame ya dzo ye nyi kaka ma nɔ de susu wa o wòla ŋgbodo me va sese ka tsakli. Ele wo le megbe. Ele ŋgbodo me kaka be ma xlɔ vi ɖe ame wa va vɔ wodrom kpakpa wosɔ le dzo ye mi le yi mi le susu nye be ne afi kɔ va yi dzi lea ma kpɔ leke ma wɔ ɖo lo enye va ɖo va ɖo vi kpɔ wosɔm sɔ ɖo xɔvi ɖe me xɔvia me wosɔm sɔ ɖo zi ɖeka kpɔa ame ɖeka le trɔ ame ve gbɔ be mi le sese ɖe lo be mi gbana si o mi le sese ɖe kpɔa eve sɔ kpatsa va sɔ afɔ nye siam sɔ dra anyigba. Eva sɔ afɔ nɔ. Ke sɔ afɔ dra anyigba va be e le fie gbea elo via me ma yi lo nyi ma be nyim le afi ɖe kpekpe o ye be afi fia afi ke nya ɖo ya ma yɔ tɔ nye ye ŋdo wuli yɔ tɔ nye be papa kpɔa wosɔm zi ɖeka piam sɔ ɖo xɔ ve gɔme kpɔa ewɔ zã ɖe kpɔa mi le se be o wosɔ vi nye ɖe va fie fi ke ɖevia ɖe wole bia me o nya ke wole bia wotsa go fi me ma se o ƒo wole fún dangbe wotrɔ va xɔ. Ame yi ke le ame yi ke egbe yi va le gblɔ nya eƒo ame yiwo le xɔ me tsɔ dangbe. Eƒo amewo dangbe fi ke gba va xɔ ve zeve gɔmea wogba kpɔ sɔ yi xɔtɔ gã me xɔtɔ gã me va yi ɖoa o ŋkpɔ papa ɖe na yia ege ge ge ŋdi ŋkume nyurɔ ye leke ebe ma yi le be nyim dza yi kpɔtse wotu hɔa ye wosɔ ka ɖu va gãgãgã ɖe ame tɔn sɔ glɛ go susu ya be ne etɔ nye va ŋgba ɖo xɔa me o ah zã ɖe ya kpɔa ŋse be agbetɔ zɔn ɖo Ʋɔtrua gbɔ. Ʋɔtrua ŋu ŋbe le susu be ye etɔ nye va fi ɖe leke la wɔ la ɖo xɔa me zã ɖe ya kpɔa ma se gaɖo va tsra ege eve gba tsra ege etɔ gba tsra ege. Hallelujah. Praise the Lord. Alléluia. Tɔntrɔ ke vɔa ah le kpe ma kpe me ke dza ɖo ma ohun ehun ŋutɔ hun eɖokue mi be ehun lo ehun ŋutɔ hun eɖokue kpa kpa o aƒetɔ nyuvi do dzi fɔ le wa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Awo voici kpɔla Yesu la. Acclame Jésus. Dziƒo zã Mawu vavã be nɔnɔme. Hallelujah. Le ciel s'est servi de l'image de l'homme de Dieu pour le sauver. Eye ʋɔtrɔ ʋu kɔa yi kpɔ Mawu ƒe amea eye wòva ɖo yi gbɔ le xɔ me. Oh hallelujah. Amen. Ne va ɖo gbɛ le xɔa mea papa ele be be nukɔ wo le dzi le fi o mɛ ke wo le fi o. Papa ke le xɔ mea. Papa ke le xɔa mea. Ele biɔ Mawu ƒe ame Ele be ke wo le dzi ma. Ele biɔ etɔ nye be nu ke be le dzi le fi o be mɛ ke wo le fi o. Ekpɔe do be o ya ɖe o bɔnu alo kpɔtɔ be le kpoŋkpo le funu. Ke egblɔ ne ekɔ azikpuiawo tɔ akɔ wole gbi va le no le yi le gbo le gbi va le nɔ. Azikpui ke dzi be nɔa, azikpuia tɔ bublukui. Ekudo azikpuiawo le da kɔ. Alléluia. Amen. Evɔ ke kɔ azikpuiawo le da kɔ ne kɔa etɔ nye va ble ekɔ kɔm so ɖo abɔta kpaŋkpaŋ. Ye wòkɔ to le xɔ me. Ao, ƒo asikpe na Yesu la. Acclame Jésus-Christ. Dziƒo va ɖe dzo le aʋli me. Wokɔkɔe tsɔ yi aʋli me ma. Gake eya be ɖe eyi ke Yesu, Yesu Kristo ɖe eyi wòkua, eyi keke tsiẽƒe. Exɔ tsiẽƒe ƒe agbo be safli. Be ne elé ame ɖe da ɖe ne ya va, ela ʋui aɖe aviawo tso le eme. Oh, hallelujah. Amen. Ne ele afi ɖe kɔsiɖa ya mea, wote gla ʋɔtrua ɖe kpekpe ato le afi ma. Si les méchants t'ont placé n'importe où, quelle que soit la façon dont les portes seront hermétiquement fermées, le ciel te délivrera de ce lieu. Ekɔm mi ekɔm so ɖo abɔta le yia mi to le xɔ ma me mi va mi va ɖo to gɔme be papa papa be ɛ n bo sɔ afɔ nye ebe fi ka afɔ ɖe n be afɔ wo le anyigba ye o kpa n abɔta ene de kpo be bɔbɔ kpɔ sɔ afɔ tia kpa tsam. Ega tiɛ nɔ. Alléluia. Amen. Ye afɔ nye tsa ye kplɔm esɔ esɔ mi ɖo abɔta ne kplɔm be ka mi va ɖo afi ɖe kpɔa table gã ɖe le funu kudo azikpui ame etɔ̃ esi gbe leke ebe ma ɖi va ye mi ɖi ye sɔm sɔ da ɖe azikpui ɖeka dzi enɔ gbɔnye wò zã ɖe kpɔa aƒetɔ nye wo gbagbanɔ kɔ ame ame eve kudo ahawɔnu kako gbalẽ be e le fi egbea ye m be papa papa be ɛ n ba amewo gbagba ɖake n ba amewo gbagba ke esi te zi ɖeka do go zi ɖeka lekea nye mi nya be miɔ dzi ɖusi dzo to anyi ŋgbate tso kpɔ evɔ. Ye wòga kɔkɔ dzo. Eva ye gbatrɔ kɔkɔ so ɖo ebe va ɖo gbe be o evi nye be papa be ti kɔm be ti kɔ nam ye kɔkɔ ŋgba so ɖo abɔta kpaka ele mi le zã ɖe. Va ɖo aƒe me. Ɛ mi va ɖo aƒe me mi le se be madame madame ebe papa ye esrɔ̃ nye to esrɔ̃ nye to kpa be ŋkplɔ srɔ̃ va na wo lo. Amen. Be ŋkplɔ srɔ̃ va na wo lo. Amen. Papa ebe akpe lo papa kpa eve eya ɖe asi ne manɔ tia o ŋusẽ mu le ŋdɔ be dze anyi ye lé esrɔ̃ ba lɔ edɔn srɔ̃ ba lɔ va leke sɔ le so do esrɔ̃ ba lɔ be lé be ne ɖo lé sese ɖe lo be ma yi ma va kpa leke be dzo kpa ewɔ zã ɖe kpa ŋkpɔ ɖusi mia ame ɖe nɔ te le ŋutinye emia dzi ame nɔ te le ŋutinye ye be ma va da akpe na Mawu ma su ɖe fie kpe ɖo ye ne ekpɔtɔ va mi ma te ŋu gblɔ. Amen. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Enu ma katã dzɔ ŋgba trɔ dzi kpɔ o lo. Zi gbãtɔ wòva ya be yi dzi be ava da akpe na Mawu be ye mu va to ya dzi kpɔ vɔa Mawu zã Mawu ƒe amea ye na yi kpɔtɔ le agbe egbe. Oh, alléluia. Amen. Afɔ yi woatso na ya togbɔ be afɔa mekpɔ vɔ tsã yi le zɔli dzia ke yi ma fɔ kato edzi yi be yeada akpe na Mawu ɖe Mawu ƒe ame ƒe agbe ta be Mawu zẽ eye wòɖe yia yi le akpe dam nɛ. Amen. Amen. Le papa remercie le Seigneur cette nuit. Premièrement, il dit, depuis le bas âge, il a traîné un mal de tête aigu. Les parents ont essayé de le soigner de cette maladie en vain. Au point que finalement, il a grandi avec ces maux de tête chroniques. Et il me fait savoir qu'il a traîné ce mal de tête durant 61 ans. Et il dit que les maux de tête étaient tellement violents que lui-même, il ne comprenait même pas la situation. Il s'est aussi fait soigner, mais jusque-là, il n'a pas obtenu satisfaction. Un jour, il était encore à la maison quand il ressentait les maux de tête aigus. Et il s'est dit non, qu'il va se distraire un peu. Et il a allumé sa télévision, il a pris la commande de la télévision, il a commencé par défiler les chaînes, quand subitement il est tombé sur la JES TV. Il a commencé par suivre cette chaîne. À un moment donné, l'homme de Dieu qui rendait ministère a demandé à ce que tous ceux qui étaient malades placent la main là où ils ont mal. Il dit, suivant la prière sur la télé, il a posé une main sur la tête. Et a posé l'autre main sur l'écran de télévision, tout en recevant la prière à travers la télé. Et dit, le temps que la prière ne finisse à la télé, il ne sait même pas là où sont passés les maux de tête qu'il a commencé par traîner depuis le bas âge et qui ont banalement fait 61 ans. Et depuis ce temps-là, le Seigneur l'a complètement guéri. Il n'a plus récidivé jusqu'ici aujourd'hui. Et il remercie vivement le Seigneur pour cette œuvre de guérison. Secondo, il y a un jour, il était couché pendant qu'il souffrait encore d'un mal. Dans un rêve, il a vu l'homme de Dieu qu'il avait visité. Et l'homme de Dieu lui disait dans le rêve, mon enfant, ne crains pas, ils ne te feront rien, parce que Dieu est avec toi. Quel que soit ce qu'ils planifieront contre toi, tu sortiras victorieux. Il dit après cela, il s'est levé afin d'aller au boulot, parce que lui-même il est menuisier. Et arrivé au boulot, il y a une voix qui lui disait que si tu arrives au boulot, parce qu'il dit, lorsqu'il était arrivé en même temps au boulot, il a commencé par avoir un sommeil intense. Et la voix lui disait, ne te couche pas ici. Mais après quelques instants, une voix a commencé par lui dire, vas-y te coucher dans ton atelier afin de dormir un peu. Entre les deux voix, il était dans un dilemme, dans un embarras. Il ne savait pas lequel choisir, ou bien à quelle voix faut-il obéir. Et finalement, il était encore là quand certains jeunes étaient venus vers lui pour commander un service. Et les jeunes sont en train de lui dire qu'ils iront apporter une bâche afin qu'il leur rende un service. Alors, les jeunes sont allés apporter la bâche et lui-même, il s'est levé afin d'aller acheter les outils du travail. Et lorsqu'il a quitté l'atelier, il dit, pendant qu'il revenait encore, il a constaté que non, c'est la fumée qui se dégageait grandement de son atelier. Qu'est-ce qui s'est donc passé? L'atelier a pris feu. Les gens étaient en train de crier là-bas. Lorsqu'il est arrivé au lieu, il a constaté que tout était calciné. Les outils de travail, les machines, les chaises qu'il avait dans son atelier étaient complètement calcinées par le feu. Étant bouleversé par la situation, il voulait s'inquiéter et s'alarmer. Quand il y avait un agent de force de l'ordre qui était là et qui l'avait appelé papa, ne sais-tu pas que c'est toi-même qu'on voudrait que tu sois brûlé vif dans le feu et que le Seigneur t'a préservé la vie et tu n'es pas dans ton atelier actuellement lors de l'incendie? C'est là il a repris conscience et a dit vraiment que cela lui rappelle les deux voix qui lui avaient parlé. Et il a tout abandonné et s'est dit que c'est sa vie que le Seigneur a sauvée. Après cela, il dit, il s'est couché dans un rêve. Il voyait qu'il était pourchassé par certaines personnes. Donc nous allons essayer de résumer un peu son témoignage. Il était pourchassé par trois personnes qui étaient vraiment costauds. Et les personnes voulaient l'arrêter. Lui, il filait. Il courait, mais subitement, on l'a arrêté, on l'avait jeté dans une chambre. Et la chambre a été vraiment fermée avec trois cadenas. Il dit, dans le rêve, il a vu l'homme de Dieu qui était descendu. Et du coup, lorsqu'il est arrivé, il lui a dit de ne pas avoir peur. Pendant que l'homme de Dieu s'est tenu devant le portail, les trois cadenas étaient tombés en même temps, la porte s'est ouverte et l'homme de Dieu l'avait pris. Et il est sorti maintenant de la prison où il était jeté. Il dit, pendant que l'homme de Dieu l'avait laissé, les gens qui le persécutaient dans le rêve l'ont arrêté et lui ont coupé le pied dans le rêve. Et il a commencé par crier. On l'a encore mis quelque part. L'homme de Dieu est revenu une deuxième fois pour le délivrer du lieu où il a été placé pour la deuxième fois. Pendant que l'homme de Dieu repartait avec lui, il disait à l'homme de Dieu, mais mon pied, mon deuxième pied n'est pas sous moi. Et c'est là l'homme de Dieu s'est abaissé, il lui a indiqué le pied, l'homme de Dieu a pris le pied et l'a replacé à sa place normale et le pied a été soudé en même temps. Dans le rêve, il a commencé par marcher sur ses deux pieds. Il dit que l'homme de Dieu l'avait laissé et lui a dit de rentrer. Mais les méchants continuaient toujours par le persécuter. Quand l'homme de Dieu était encore revenu, et pendant qu'il revenait, ceux qui le persécutaient sont enfuis devant l'homme de Dieu. L'homme de Dieu l'avait tenu par la main et directement l'a amené chez lui à la maison. Arrivé à la maison, l'homme de Dieu l'avait remis à son épouse et l'avait recommandé dans le rêve de prendre soin de son mari. Et après ce que l'homme de Dieu a dit à son épouse, l'homme de Dieu est rentré et lui-même il a constaté qu'il était entre deux personnes. Et pendant qu'il s'est réveillé ici, c'est là il a constaté que c'était un rêve qu'il faisait, mais un rêve dans lequel le Seigneur s'est servi de l'image de l'homme de Dieu pour le délivrer de la main des méchants qui voulaient lui ôter la vie. Et cette nuit, au regard de tout ce que le Seigneur a opéré dans sa vie depuis qu'il n'était jamais venu dans le camp ici, alors il est venu pour la toute première fois cette nuit afin de témoigner et remercier le Seigneur, celui qui a engagé de tels combats en sa faveur. Acclame Jésus.